Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Бастатан туран барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Лэгэнтэй Майаҕастыырап хоһооннорун ааҕыыга күрэһи быйыл биһиги нэһилиэккэ үһүс төгүлүн ыытабыт. Бу күрэскэ быйыл аҕыс киһи кытынна. Бары наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн ылынан, бэлэмнэнэн, бириэмэ булан, видеоҕа устан, бу төһө да карантин бириэмэтин аахсыбаккалар, наһаа үчүгэй үлэлэри биһиги туттубут. Кыттыылаахтарбытыгар барыларыгар анал ааттары иҥэттээтибит. Аҕыс киһи аҕыһынан бары тигистилэр. Ол гынан баран биир син биир үрдүк аат диэн баар. Бу үрдүк аакка тигистэ биһиги Майаҕастыырап аймахтарыттан сиэн уол Башкирияттан Рафаэль Галин. Рафаэль буоллаҕына конкурс ыытылларын истээт, бэйэтэ баҕа өттүнэн сахалыы хоһоону переводтаан, үөрэтэн, түөрт күн иһинэн ыытан, үчүгэй ситиһиилэри көрдөрөн, биһигини аймахтары даҕаны, тэрийээччилэри даҕаны соһутта даҕаны, үөртэ даҕаны. Онон удьуор утума анал аат, үрдүк аат иҥэриллэр Рафаэль Галиҥҥа. Бу күрэскэ биир киһи сэҥээрэр, махтана даҕаны ылынар хоһоонунан кытынна Елена Егоровна Атласова. Кини «Ааллаах үүҥҥэ айан» диэн кинигэҕэ киирбит биһиги эһээбит хоһоонун туспа тутан ылан хаартыскалаан наһаа сиһилии кэпсээн ыыппыта биһигини наһаа үөртэ уонна биһиги Лена Егоровнаҕа «Түһүлгэлээх хоһоонньут» диэн анал ааты иҥэрдибит. Светлана Иванова Намыына анабыл хоһоонноох, ону тэҥэ эһэбит хоһоонун ааҕан, кини бу күрэскэ эмиэ айар дьоҕур диэн аакка тигистэ уонна улахан дьоннортон «Эн уонна мин» диэн биһи бары сөбүлээн ааҕар хоһооммутун Аксинья Васильевна Морозова ааҕан «Хомоҕой хоһоонньут» диэн номинацияҕа тигистэ. Быйыл оҕолор наһаа үчүгэйдик кытыннылар. Олох конкурс биллэриллээтин кытта күн харсыныгар бэлэм хоһоону Миша Скрыбыкин ыытан кини «Хорсун хоһуун» диэн аакка тигистэ. Ити илин бастан эмиэ кыттааччы бэрт холкутук, иҥнибэккэ туран аахпыт Сайыына Избекова «Намчы куолас» диэн анал аакка тигистилэр. Маны тэҥэ бэйэбит эмиэ аймахпыт Майаҕастыырап хос-хос сиэнэ Катюша Захарова «Кэскиллээх ааҕааччы» диэн номинацияҕа тигистэ. Бу кыыспытыгар биһиги инникитин эһэтин аатын ааттыырга улахан үлэни ыытыаҕа диэн эрэнэбит. Уонна дьэ саамай кыра кыттааччыбыт үс саастаах Мичийэ Скрябина Сибэкки диэн хоһоону бэйэтэ сибэкки курдук нэннэччи туттан туран, наһаа истиҥник ааҕан киниэхэ биһи Саргы Талаан диэн ааты иҥэрдибит. Бары кыттыылаахтарбытыгар өссө биирдэ махтанан тураммыт, барыгытыгар ситиһиини баҕаран тураммыт, бу кыттыбыт дьоммутугар эһээбит хоһооннорунан тахсыбыт кини туһунан айар үлэтин туһунан кинигэлэрин бэлэх уунуохпут уонна хас биирдиигитигэр карантин кэмигэр түбэспитинэн даҕаны уонна инникитин даҕаны харыстыы, арчылыы сылдьыаҕа диэн харысхал бэлиэлэрин туттарабыт. Барыгытыгар барҕа махтал уонна көрөөччүлэрбитигэр билигин хоһоонньуттар түһүлгэлэрин көрдөрөбүт. Охсуһуу толонута. Стихотворение Иннокентия Романовича Захарова «Майгастыр, 1942 год». Хонуу толон хотулуйар хамтанан, армия айанныыр, саҥа күнүн садаҥата тахсынан саабыла кылбаҥныыр, өстөөхтөрү утарылар, атаакаҕа охсуһуу аргыйбахтыыр, Сабалар тулуннара көрөннөр, күн уотун оонньотулар, Аҕа дойду дьолун иһин дураһыйар, Ура хаһыы ньиргийэн, Өстөөх куттар уйулҕата уйан, Ханнаах тулун килийэр, Кэлин тиһэх кыайан тахсар дивизия охсуһуу толонуттан, Ыраах үҥсэн, ыраах балаан дураһыйар, Кыайыы чаҕыл көлүөнэттэн Уһарын саха тиһэх кэмҥэ мучурҕаҥҥа урусхалы оҥорон кыайбат, кыһыл былаах силбирээ үөртэн үөргэ Айанньыт. Ааптар Лэгэнтэй Майаҕастыырап, ааҕар Елена Атласова «Кыһа кыыма». Ахсым аппыт барахсан, аллаах сыыдам сыарҕата, арҕаа сыһыым үрдүнэн айанныыра иһиллэр алыстаахай тымныыбыт анаарыйбыт атастаар. Ыараханныыр сыарҕалаах ырбыт көлө сырыыта ыраах-ыраах сыһыынан ырыа буолан иһиллэр ыыс туманнаах, дьыбардаах ыйдаҥа киэһэ буолбут. Сиргэ силлээн кэбиспит, ситэ түһүөн иннинэ тоһугуруу тоҥоохтоон топ гына түһээхтиир толууканнаах тымныыбыт торолуйбут доҕоттоор. Тоҥон иһэр айанньыт тохтоон иттиэн баҕарар, тохсунньулуур ыйдарбыт тоһуттаҕас киэһэтэ тула чолбон чуолханнаах туругуран чугдаарбыт. Ахсынньылыыр ыйдарым атамаанныыр тымныытын айаннарга атаарбыт артыал талыы дьонноро арай маннык киэһэҕэ айаннара күүһүрэр. Аллаах уһун суолунан аартык дабаан ахсынан ахсааннара биллибэт алыс элбэх обуостар аналлардаах былааннаах аасыһаллар бараллар. Охсуһуу толоонуттан Захаров Иннокентий Романович Майаҕастыырап хоһооно Хонуу толоон хотолдьуйар хаамыытынан армия айанныыр, саҥа күнүм сардаҥата тахсыытынан саабыла кылбаҥныыр. Өстөөхтөрү утарылаан атаакаҕа охсуһуу оргуйбахтыыр, саабылалар толбоннура күөрэйэннэр күн уотун оонньоттулар. Аҕа дойду дьолун иһин дуораһыйар, ураа хаһыы ньиргийэн, өстөөх куотар уйулҕата угуһуйан, хааннаах толоон килэйэр. Кэлин тиһэх кыайан тахсар дивизия охсуһуу толоонуттан ыраах эҥсэн, ырыа баала дуораһыйар кыайыы чаҕыл килбиэниттэн Хаарын сахха, тиһэх кэмҥэ, мүччүргэҥҥэ урусхалы оҥорон, кыайыы уота кыһыл былаах тэлибириэ үйэлэртэн үйэҕэ. 1942 сыл Хотугулуу-Архааҥҥы фронт. Аахта Светлана Иванова. Игорь Иванович Захаров, Майаҕастыырап, мин аппар эн аттаныҥ. Мин аҕам эн эргэ олох эрэйигэр эрчиллибитиҥ, мин эрэй-буруй эргэ тобох эстэрин баттаһа кэлбитим. Эн эдэр чэгиэн сааскар хоту үксүгэр доҕордоммутуҥ, мин оҕо улдьаа сааспар үөрэх суолун солоотум. Эн токур хотуурданан эрбэһин угун хастыырыҥ, мин кинигэ тутуурданан кэрэ сонуннары арыйсабын. Эн эрбиилэнэн сүгэлэнэн ойууру тыаны барыырын, мин уруучука доҕордонон кумааҕы бөҕөнү барыыбын. Эн ырыа оннугар ынчык, ыар энэлгэнин истэриҥ, мин ынчык оннугар ырыа эн силлэр баалларын истэбин. Эн эстибит эргэ олох, эрэйдээх дьатаҥ киһитэҕин, мин сандаарбыт саҥа олох толору дьоллоох киһи ыччатабын. Эн олоҕуҥ хара сор, күнэ суох хараҥа баттал, мин олоҕум үрдүк дьол, кэртибэт кэрэ кэскил. Икки үйэ, икки төрүөҕэ, эн биһи суолбут биир, эн баҕаҥ миэхэ баар, мин ааппар эн ааттаныаҕыҥ. Мин аатым Захарова Катя, сааһым 5, Тулукчаан оҕо саатын иитиллээччитэбин. Иннокентий Романович Майаҕастыырап хоһоонуттан охсуһуу толоонуттан, хонуу толоон хотолдьуйар хаамыытынан армия айанныыр, саҥа күнүм сардаҥата таххыытынан саабыла кылбанныыр. Өстөөхтөрү утарылаан атаакаҕа охсуһуу оргуйбахтыыр. Саабылалар толбонноро күөрэйиннэр, күн уотун онньоттулар. Аҕа дойду дьолун иһин дуораһыйар. Ураах аһыы ньиргийэн, өстөөх куотар уйхата уйуһуйан, ханнаах толон. ньиргийэн Мин Скрыбыкин Димабын, төрдүс кылаас үөрэнээччитэбин. Иннокентий Романович Захаров, Майҕастуурап хоһооно «Хайа быарыттан» Хара былыт өрө сүүрэн хайа быарын таарыйда, быарын устан өрө үтэн, үөһээ үөмэн халыйда, быыстаах былыт быһа ааспат, быысталана турда, халыҥ тыалаах хайа хааспах харалыччы кутта, өтөр буолбат күммүт көрөн, күммүт үөһээ күндээрэр, өтөр буолбат күммүт өһөн, эмиэ күлүк өлбөөрөр, арыт тыаһыбыт күүһэ-уоҕа аллараанан сатылыыр, арыт үөһээ үрдүк тыаҕа аймаан-кулаан сатарыыр. Улуу Кыайыы биэс сылын көрсө биир дойдулаахпыт поэт, фронтовик, учуутал Иннокентий Романович Захаров Майаҕастыырап хоһоонноругар «Өйдүүбүт, киэн туттабыт, махтанабыт» диэн ааттаах нэһилиэккэ ыытыллар күрэс кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ, сэбэрдээх. Төрөөбүт чараҥым тупсубут да тупсубут, оонньообут хатыҥым олуһун хойдубут, Лаглааххай лабаата лаплай хамсаата, үөкэйгэ сылаата күөгэйэ дайбаата, Тэлимнэс сэбирдэх тилибир тыаһаата, уон араас оһуордаах ойуунун оонньоото, Сэбирдэх, сэбирдэх, сир ийэм дьиктитэ, сэбирдэх, сэбирдэх, чараҥым киэргэлэ Төрөөбүт дьараҥым тупсубут да тупсубут, оонньообут хатыным олоһун хайдубут. Наалахтай лабаата лаглайа хамсаата, күөгэккэй салаата күөгэйи дайбаата. Тэлимнэ сибилдэх, Эйигин тыаһаата, Манара саһылла, Айуунан оонньоото, Сибилдэх-сибилдэх, Силиилэм дьиктитэ, Сибилдэх-сибилдэх, Чараҥым киэргэнэ Дорооболорун, сүрэхпэр күндү бөкөм олохтоохторо. Бастатан туран, харах уулаах Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин Күндү дьоммутун, төрүттэрбитин ахтан, санаан, сүгүрүйэн, киэн туттан махталбытын тириэрдэбит. Бүгүн Иннокентий Романович Захаров аатын ааттаан айар үлэтин күрэһин кыттыылаахтарыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран махталбын тириэрдэрбин көҥүллээн. Бу үһүс кинигэ Олох сүппэт суола бу Кыайыы туон сылыгар таһаарбыппыт бу архив докуменнарыгар олоҕуран тахсыбыт кинигэ. Быйыл быйыл ыытыллыбыт күрэс оҕо кырачаан оҕолор кыттыылаах бэрт үрдүк таһымнаахтык кыттыбыккытыгар Поэт ис дууһатын арыйан хоһооннорун наһаа үчүгэйдик аахпыккытыгар махтанан тураммын эһиэхэ барыгытыгар үчүгэйи, олоххутугар кэрэни баҕарабын. Уонна мин бэйэм анал бириистэри туруортаатым. Бастаан Иванова Светлана Намыына хоһоонугар Аҕам барахсаҥҥа иһирэх да тыллардаах хоһоону анаабыт. Махтал. Киниэхэ мин бэйэм илиибинэн оҥорбут бирииһим бу подвеска. Онтон иккис бирииһим сиэммэр Рафаэльга Иннокентий Романович хос сиэнигэр бэйэтэ баҕаран туран кыттан хоһоонун переводтаан бэйэтин дууһатын ылынан хос эһэтин ис туругун биһиэхэ наһаа үчүгэйдик тириэртэ диибин уонна киниэхэ эмиэ бэйэм призпин туттарабын Рафаэль привет от бабушки большая благодарность и мой приз тебе скромный конверт мой Урдук уонна үрдүк таһымнаахтык күрэһи ыыппыт Тамара Ивановнаҕа уонна Иннокентий Романович сиэнигэр Изабелла Валерьевнаҕа эмиэ улахан-улахан махталбын тириэрдэбин. Тамара Ивановнаҕа бэйэм илиибинэн эмиэ оҥорбут призпин туттарабын. Бу маннык этэн тураммын өссө төгүл барыгытыгар улахан махтал биир дойдулааххытын кэриэстээн Сылдьаргытыгар нэһилиэккэ, нэһилиэк олохтоохторугар барыларыгар улахан махтал.